Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian daudaun ne'e ami iha Jardim dos Heróis Metinaro, Dili, hodi akompaña serimónia fúnebre ba saudozu Koronél António Soares da Silva Maukalo ne'ebé la'o rasik-an sei halot iha Jardim dos Heróis Metinaro, Dili. Ami hakarak relata ba ita-boot sira katak saudozu antes ne'e bá hala'o tratamentu saúde iha ospitál Malázia nian, maibé la konsege rekupera no hakotu iis iha loron 12 fulan Outubru tinan 2024. Nune'e iha loron 12 fulan ida-ne'e translada husi ospitál Malázia nian mai Timor-Leste, depois de ida-ne'e rai iha rezidénsia saudozu nian iha Kintal Boot, Dili. Nune'e ohin serimónia ikus ka serimónia fúnebre ba saudozu nian mate-isin iha Jardim dos Heróis Metinaro, Dili. Antes atu lori mai iha Jardim dos Heróis Metinaro, Dili, ohin saudozu nia isin-mate konsege lori bá halo omenajen iha Ministériu Antigu Kombatentes Libertasaun Nasionál, no mós depois ida-ne'e lori bá Komité Sentrál Fretilin Comoro Dili, no ikusliu halo omenajen iha FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste iha Kuartél Jerál Fatuhada, Dili. No daudaun ne'e ita sei akompaña prosesu fúnebre ne'ebé sei halot iha Jardim dos Heróis Metinaro, Dili. Fúnebre ba saudozu, ba Koronél António Soares da Silva Maukalo nia isin-mate. Ohin ita hotu hamutuk mai presta última omenajen ba saudozu nia isin-mate. Tanba saudozu hanesan mós ema veteranu ida ne'ebé dedika nia an husi 20 de agosto de 1975 to'o 25 de outubro de 1999, hodi luta ba ita-nia independénsia nasionál, ita-nia ba libertasaun nasionál, ita-nia rai, ba ita-nia povu nian. Saudozu Maukalo. Apenas atu hatete de'it katak ema kaptura nia iha 1991. Ohin nia biografia rona katak nia kastigu iha Nanggala. Nia kastigu duni iha Nanggala, iha munisípiu Ainaro, hamutuk ho ha'u iha sela laran. Personalidade ne'ebé la'ós de'it membru FALINTIL no F-FDTL, ne'ebé durante nia vida serví ho fuan no klamar, fó totalmente nia an ba luta libertasaun nasionál. Ita hanoin hikas komandante ida, mane ida ne'ebé dedika nia moris hodi serví ba pátria, ne'ebé sei grava ba nafatin iha ita ida-idak nia fuan. Irmaun Maukalo, ema ida ho laran-luak estraordináriu, dedikasaun no kompaixaun ne'ebé la iha limite. Nia vida moris sai sasin ida ba valór sira, komportamentu no reflesaun kona-ba ninia karáter, ninia legadu, no ba ninia espíritu de luta. Ohin, ita hotu hamriik iha ne'e nu'udar testemuña ba ninia dedikasaun, hodi fó esperansa no gia ita-nia forsa militár no ba ita-nia reziliénsia. Siklu moris ema nian remata ho nia iis kotu. Maibé memória ne'ebé nia harii iha nia moris tomak, sei moris nafatin no sei kuda ho sira ne'ebé nia hasoru, sira ne'ebé nia moris hamutuk, no liuliu sira ne'ebé nia hadomi. Ita-nia kompatriota no kamarada Kalo, iha nia moris tomak kria legadu ida ne'ebé bainhira fó sai notísia kona-ba nia mate, kamada sosiedade tomak, komunidade veteranu, instituisaun sira ne'ebé nia ajuda harii sente lakon oan mane husi ita-nia rai doben ne'ebé dedika nia vida tomak husi idade ki'ik hodi defende, luta no harii to'o nia loron ikus. Nia nu'udar militár ida ne'ebé barani, Servisu-na'in durante tempu difisil no kontribui maka'as ba dezenvolvimentu instituisaun F-FDTL. Señoras no señores sira, irmaun Maucalo, patriota no nasionalista, erói nasionál ne'ebé moris tuir prinsípiu no valór justisa nian, fraternidade no respeitu ba ema seluk. Aleinde nu'udar funu'na'in, aman iha família no ofisiál superiór F-FDTL nian. Husik hela legadu ida ne'ebé labele haluha ba jerasaun futuru sira, transmite no fahe nu'udar sidadaun ne'ebé iha konsiénsia, ezemplu lideransa, simplisidade, dixiplina no lealdade ba Estadu, fiél ba povu no ba pátria. Ohin, bainhira ita dehan adeus, ita la'ós de'it halerik ba nia auzénsia, maibé selebra mós nia moris, nia legadu, nia impaktu pozitivu iha ita ida-idak. Ita selebra komandante ida ne'ebé mak sai hanesan ai-riin ida ba ita-nia luta ba libertasaun. Nia prezensa fízika bele la iha, maibé nia espíritu moris nafatin. I nia legadu kontinua inspira ita. I nia memória sei kontinua fó kmaan mai ita tomak. Adeus, kompañeiru, kompatriota no maun-alin. Hein katak ita-boot kontente ona hasoru malu fali ho oan doben sira no feen kaben. No mós soldadu sira ne'ebé monu iha kampu batalla iha mundu seluk. Maibé keta haluha atu proteje no tau matan mós ba ami sira ne'ebé sei iha ne'e. Ami ita-boot nia kamarada sira iha dívida morál ida ba lealdade, rekoñesimentu no respeitu ba ita-boot nia memória. Ikusliu, ita la haluha agradese ba esforsu tomak ne'ebé governu halo ona, fó apoiu finanseiru ba tratamentu saúde estranjeiru. No ba diplomata timoroan sira iha Malázia, hodi trata asuntus administrativus. Ba família tomak nia esforsu durante ne'e, agradesimentu ba ita-boot sira hotu nia kolaborasaun. Ita-nia agradesimentu ba pesoál saúde sira ne'ebé esforsu an atu buka tenta ho buat ne'ebé di'ak ba nia atu salva, maibé infelizmente ita labele. Ne'ebé ita hotu iha ne'e fó adeus ba kamarada maluk funu'na'in ida. Liafuan ikusliu, ha'u hakarak hatete ba maun sira, alin sira, biin sira, inan sira, feton sira. Ita hotu dalan maka ne'e ona. Mas kuidadu saúde bá. Kuidadu han bá. Ema ai-moruk ho dixiplina bá. Para ita testemuña hela. Ita ilustra iha ita-nia memória viva sira ne'ebé ita halo. Se lae, ema aban-bainrua konta istória deturpada no istória. Agradesimentu ba governu, parlamentu, forsas F-FDTL, instituisaun PNTL, entidades hotu, husi família. Agradese wa'in ba instituisoens hotu-hotu i famílias veteranus no veterana sira hotu. Ami agradese wa'in ita-boot sira-nia apoiu no kontribuisaun tomak, hodi fó apoiu tomak ba ami família, to'o ikus, ita hotu hamutuk hodi haloot ita-nia maun, ita-nia aman, ita-nia alin, ita-nia na'an iha fatin Jardim dos Heróis. Ho nune'e, ami família tomak, ami husu tanba saudozu Maucalo, ho biin boot Etelvina Fernandes Belo Bidolimau, husik hela oan-kiak na'in-tolu, feto rua no mane ida ho bei-oan sira. Liuliu husi família husu ba governu, oinsá bele tau matan ba oan-kiak sira-ne'e, tanba inan-aman durante funu tinan 24 to'o ohin loron sai oan-kiak ke iha ita-nia leet. Ami, ha'u reprezenta husi família, husu para ita hotu-hotu tau matan ba, liuliu ba governu, bele tau matan ba oan-kiak sira-ne'e para sira mós bele moris hanesan mós ita sira seluk ne'ebé ohin loron sei iha ne'e. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona serimónia fúnebre ba saudozu Koronél António Soares da Silva Maucalo ne'ebé oras ne'e daudaun halo iha Jardim dos Heróis Metinaro, Dili. Serimónia fúnebre ne'e hala'o ohin ne'ebé hetan partisipasaun husi eis-Primeiru-Ministru ka Jenerál reformadu Taur Matan Ruak, eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, no mós reprezentante husi Parlamentu Nasionál, hanesan deputada sira, no mós reprezentante husi instituisaun sira seluk, no mós reprezentante husi Sekretáriu Estadu antigu Kombatentes Libertasaun Nasionál, no mós marka prezensa husi Prezidente Tribunál Rekursu, Señór Deolindo dos Santos. Hakarak informa ba ita-boot sira katak serimónia fúnebre ne'ebé hala'o iha Jardim dos Heróis Metinaro, Dili, tanba dekreta ka bazeia ba dekretu prezidensiál númeru 110 iha barra 2024, ne'ebé rekoñese saudozu Maucalo hanesan erói ne'ebé durante funu ba libertasaun nasionál fó nia kontribuisaun maka'as ba ita-nia independénsia, no mós fó nia kontribuisaun maka'as ba dezenvolvimentu instituisaun FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste. Tanba ne'e maluk sira, serimónia fúnebre remata ona, ami mós hato'o adeus, adeus ba saudozu Maucalo. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus. Obrigadu. Di'ak, tuirmai, iha ne'e ami mós